Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aziya onorár muúntu kissú hotá loiyóre házir óiyi social media. Age Allar cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Social media mazé bout dhoilla hotá soler, fúnir. Endilla óiye wa, mesalor ottót. Rata kura nái de decor mazé kuñri kura doddofe hoó de, yá yó endilla tal óiye. Kissú kissú añárar Rohingya báiyain, adoror báiyain, eén eén hodin abas de de, fúnile holiza toliza uddá thánda ói zagói. Ar kissú báiyain de hotábattára hodin hoó de, íinor mazé féñza algaiyóre ekkánor mazé dola gorí fura di félto mone hoó fán. Ó báiyain, féñza algaiyóre fura diya fore de, fura dite mone hoó de, endilla hotábattára Allar waste ehón ar no hoiyó ni. Onorá endilla zodi gán iín zodi gat tákile, honókiyóre honókiye kissú gorí no faribó, ar honó ekkán ham mumikká no zaibó. Añára onoráttu ehónor thaimot Arkanor zobinor mazé ki hálot soledde, añárar freedom fighter ókkole ki gorédde, duk fanne, cúk fanne, kiyá ehón fottí din añárar ziín niki ducmon ókkol asé, íinoré maredde, onorá fúnor. Ítara hon hálotot, ítara keén gorér, keén no gorér. Ítara zorulotoré fura gorí farer né, yiánoré añára fottí ekzone kiyá rakí. Añára ar foñsá hotá loiyóre honókkán hóbor uçí aiccé, fus ekkán uçí aiccé, hóbor ekkán uçí aiccé, yíanoré translate gorí dite, dibar fúañti gali gulac loiyóre ek fuçá uddá no goijjúm. Onorá zodi gali gulac loiyóre zodi translate goríyóre buzái dóde zodi óile, ódode ziín niki Rohingya koum asé, fúnedde koum asé, ítarattúno ódode galo asé, gailor juafó di zane, no zane de en no. Hotá buzí faijjó né? Onorá ze duror manúic, e duror tokkar mazé táko, Allaye onoráre usol tokkat banaiyé, usol tokkar mazé táko. Zetará niki sóñçor tokkar mazé banaiyé, ítara sóñçor tokkar mazé táko. Allaye zaré ze duror tokkar mazé banaiyé, e duror mazé fottí ekzonoré Allaye rakók. Muk kóraf gorí, ezzone ezzone tuñí muk lagai, no zane de hotá, ar zonor fúinna hotá loiyóre hóborodar gorí dir, onorá honíkiye e somosto hotá loiyóre onorá honíkiye hóbororé translate no goijjó. Kiyá? Sóiyi hotágan uddá maincóttu fúinto mon no hoibó. Ehón añáráttu hoó foredde miçá zuban loiyóre hotáre cúndor gorí buzái diya foredde. Kiyá, átor ol honó beggún ekku fuainna noó. Tonzimor bútore yó ódode beggún ekku fuainna noó, ek maar fuain noó. Yíanolla engorí hotá yián hoó foredde. Hotá buzí faijjó né? Ekzone goró nosto, sóbe dukko fa. Tóile sóbe dukko no fa fán, honíkiyór dil hóraf no fán. Ze fúañsor ham, e fúañsottú gorá foribó. Zar ham, tattú gorá foribó. Hotá buzí faijjó né? Folana zagar mazé thiañ háiye, íinoré eén goijjé, Dosána zaga ma eén goijjé, íinoré eén goijjé, íin nohoiyó. Kiyá nozanó de hotá nohoiyó. Ehón añáráttu hoóa foredde, ó báiyain, tuáñra zorurot fura goró. Ziín néki Arkán Rohingya Salvation Armyr fóuji ókkol asé, íinor zorurot fura goró, íinor femilir zorurot fura goró. Añáráttu dawot gorá foredde, e endilla ham, endilla hotá hoóa foredde, sóiyigán hoóa foredde, gollottán añára honíkiye nohoiyúm. Onorá ziín hoór, íin beggún gollot. Kiyá gollot de? Nozanó de hotá, onorá ziín néki thác, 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 ene beháiya gale, mone hoóde endilla hotá hoón, galor má házana diya noforedde dólla, íin gom noó. Aññí báiyaindóre barbar gorí nicód gorí di. Nozanó de hotá loiyóre honíkiye fal nomaribá. Zano de hotá loi, sóge deikká hotá loi, endilla gorí fal maribá. Hotá buzí faijjó né báiyain? Honíkiye honíkiyolla honó ducmoni goré de noó. Honíkiye honíkiyolla ducmon ó de noó. Hotá buzí faijjó né? Hók hotálla ducmon óibo. Hók hotálla fáñci aiyé. Kiyá? Hók sóiyi ham gorédde tolla, sóiyi ham goijjé de tolla, Abu Ammar Jununittú aziya adá báñga ek zura hoór loi eéngorí táa foredde. Onorá zano né? Zodi sóiyi ham nogoittó, íbattú ek zura hoór loiyóre ziyólhánar mazé táa nofoittó. Misílor mazé hobar uiththé, hozura deikké hoór. Onorá hoiyó sai. Misílor mazé hobar uiththé, hozura deikké hoór. Toi yíanolla añára onorá ziyán néki goríyum, yían sóiyi goríyum, sóiyi hotá hoiyúm, sóiyi abas diyum. Allar wasté, boroddar, añára onorá nozaní de íin loiyóre honíkiye honó hotá endilla gorí ezzone ezzone gail diyóre ethéng noóijjum. Faille buzáiba. Añáttu ekkán gollot óiye, buzái saiba. Ebbar duibar buzái saiba. Buzái saáiyoré noór, ítare gín goríba, íñca goríba. Hotá óiye de yían. Aññí acá goríyum, añár báiyain murubbi ókkol, añára ze zeddúr fari, eddúr kucíc gorí, añára pablike, am pablik Ruáingga koume zeddúr fari, eddúr kucíc gorí. Añáráttu Arkán Ruáingga Salvation Armyr bani zibá asé, íbaré ódode baáre nelaibólla añára yían kucíc gorí. Acá gorí de beggúne buzí faijjó. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yían Allah beca beci cúkuriya. Aró muúntu noiya noiya bidiyo ókkol saité mone hoilé añára cenelore subscribe, like, share ókkol gorí rakí.